Aman nggak teman-teman? Aman nggak? Pasreng anjing. Boom. Begini doang lo. Botak, pergi lo. Bye, have a great time. Muda. Di mana ada bahaya, di situ ada saya. Lagi tapa dia. Assalamualaikum Pak. Gentar gua. Gua gentar. Garing. Halo guys, kembali lagi bersama saya Jason Limit. Help me. Help me. Itu tolong. Oh my god, Allah kabur. Nggak bisa.